Animales raros mexicanos que claramente califican para ser Pokémon. Parte 3. Veluspectroso, el oso hormiguero sedoso. ¿Parece normal? No, pues no, fantasma. Vele esa carita, más 80 en ternura, pero sus ataques se activan si le fallas. Habilidad secreta, abrazo pasivo-agresivo. Cute, pero con rencor a largo plazo. Como todo lo cute. Mayacuatic, el pulpo maya. Agua psíquico. Ataque especial, tinta existencial. Se camufla entre pensamientos intrusivos. 8 brazos y ninguno lo usa para pedir ayuda. Se esconde en aguas turbias cuando sobrepiensa. ¿Ves? Él también sobrepiensa.